Mun tin leh gam tin ah suapi u leh nau, nu leh pate haw zosia, i Lalpa Jesu Khrista min in la leng un ngainatna chibai ka hung bûk ahi. Kipâk um ka sa, online ah nanghaw tawh Pathian thu kipawl theina hun pha man tam tak mai, hotute doisakna leh Pathian doisakna ka chang a, nanghaw tawh tuni hun ah Pathian thu kipawl thei ding ah i um ziak un, lopina leh chawihoina sâng pen Pa Pathian ka pia ahi. Tuni hun ah Pathian thu vak ngaitha khawm leu hin ti ah lungthim ah hung lang chu ahile, Genesis, Siamtilbu, bung 43, châng 26 kipat 27 chan sim hitiu. Chun Joseph chu a in ah a hung phet ua chun, a khut ua kipâkman um chu a insung ah chun a kiang in a chawilût un, leisia'n chibai a bûk chiat tau a. Ama chun a chanchin uh a dong a, La pau a chanchin uh la gen uh têksepu kha a dam nalai ahi na em? Dam in a um nalai nam? a ti. Mun khat sim kit hitiu. Siamtilbu ma, bung 31, châng 3-na. Chun Lalpa chun Jakob kiang in, La suante gam leh la chipite kiang ah chia kit ta'n, la kiang ah um zing ding ka hi, a ti. Lalpa'n i Bible châng sim uh a thak tak in eimau chan ding chiat in ei malsawmpiak ta hen. Pauchapna hung nei ing ka. Aw Lalpa, la lungsiatna lopi tak mai tuni hin ka dong u. La thu ah Lalpa, mun tin ah um ka suapi ka sanggamte haw tawh la thu man tam tak mai kipawlkhawm thei ding ah hun pha lei siampiak ziakin, la min lopi chawisâng in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Nang in tuni hun pha lei piakte haw hi Lalpa, gen nuam la nei ah ahi ti hi. Tuni hin la gen nuamte haw hi nang in Lalpa hung gen inlang, mun tin gam tin ah Lalpa, basamte â ding ah hâtna, thachawlte â ding ah chawldamna, ka basapna zat chuam chuamte haw, nang in hât thakna ei hung pia'n, la thu hi a thak in hung malsawm inla, kei ka hileh chu bangma ka hi puai. Nang in la gen nuamte hung gen in Lalpa. Onlinete haw hi leng an Lalpa, Setan in a chawkbuai nuam ahi. Nazareth Jesu, tuni hun ah hin ka lak ua nangma hung pang inla, la gen nuamte hung gen inlang, malsawmna tam tak dong thei chiat ding ah ka mimal tin chiat uh ei mapui dingin ka Lal doi um tak mai Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Zia tak i Bible châng simna, Siamtilbu bung 43-na lam i simna hi, Joseph a suapite a kiang ah a hung na thu kha ahi. Bung 31-na lam i simna kha ahileh chu, Pathian in Jakob kiang ah, La chipite leh la gam lam ah chia kit in, a la tina thu kha ahi. Joseph chanchin a neu lai a pat ah a hinkhua i het chiat ahi. Aigupta gam ah zok mang in a um a, a suapi a sanggam a pate haw'n leng an dam ta ding leh mu kit ta ding ahi kinepna himhim a la nei tâk lo uh ahi. Kialte haw a hung tung a, Joseph umna gam lam ah nêk leh châk an a um hi ti a het ziak un, Joseph a suapite kha a kiang in an don in a hung ua. A suapite'n Joseph a he ta pua a. Joseph in ahileh a suapite a he chian ma ma nalai ahi, ti i mu. Zia chu ahi zing lai ah, Joseph in a pa têksepu kha a dam nalai em, a thi ta diam, a dam nalai diam ti cha kha a het ut pen ahi. A ute'n ahileh chu bangtileh hotupa, lengpa, sâkpa hin bu ei pe thei de aw, bang gual tuk in kingainiam hen lang, bang gual in a lung kituak leh ti kha ahi a buaipiu kha. Himaleh Joseph in a buaipi pen chu ahileh, la pau, i pau le a ti ngam nai puai maw, kigendok nailo ahi ziakin, la pau têksepu la tiu kha a dam nalai ahi nam? I, a dam nalai ahi nai, a ti ua. Chibai a bûk ua, leitual in a khun ui ti i Bible in i mu ahi. Tuni hun ah a thak tak ah thagau lam ah i kingaitua thakna ding ua kul leh poimaw ka sak ma ma chu damna kiti hi a poimaw ahi. Damna, thagau lam damna a poimaw a, taksa lam damna le a poimaw maw. Taksa lam damna hile bang gual tuk ah poimaw a hem ti hi i he chiat a. Damna hi poi le a poimaw ahi e. Phone ah i kiho tak ua leh le, la dam nau maw tite'n i kiho masa sek ua. I vak kimu leh le, la dam nam, ahiloleh i kikhen di tak leh le, a la dam aw tite haw bang in le i vak kiho tângpi sek ua. Taksa lam damna hile a poimaw ma ma ziang a. Tulai ah i gam government in mukchuan ding, kisukthiang ding ti nasa tak ah i la bawl le i la bawl uh, a dopsan uh i la bawl zing uh hi bang ziak a hem? Damna i neina ding ua, natna hi ka kipat ah venbit i hi theina ding ua, ziate haw hi leng an i mukte haw le kichuan ahi. Hi chun, taksa lam ah mi dam theite haw hi vangphatna chi khat, vangphatna thupi tak ahi, mi zosia le dam i ut chiat a. A damte haw hin nêkmaw a nei kei pua a, a kha a thuk a phak, a thum a al, a sitkhâk zosiateu haw hi a ne thei ua. Taksa ziang ah le mi dam thei kiti hi a thau a hat ahi. A ziak chu nêkmaw le a nei pua a, a sitkhâk khâk uh a ne thei ua, a dam thei ua, hat le a hat uh ahi. Mi hi sêl lote chu lungsiat a um ma ma ziang a, a tui tui a nik nikte haw bang le hung ne thei sek lo u maw. Hi chun mi sêl lo i tite haw cha hi lungsiat a um a um ahi, a nêk thei uh a tawm a tawm. Ziaziak ah chun mi dam theilo, taksa ziang ah le mi dam theilote haw hi a nêk lut thei uh le a tawm a, a hi sêlnateu haw hile a tasam ah, a hatnateu haw hile a tasam ahi. Hi chun dam thei kiti hi leng an taksa â ding ah a poimaw ma ma. Mi zosia dam thei ki ut hile le mi zosia'n i va chan thei ahi pua. Ka kingaitua sek a, Lalpa, la gam na ka sep a pat ahi, tukumte haw hi lockdown ahina tawh kisai hin, bialte haw le doi gual ate haw le kifang theilo in hinkhuate a kimang a. Hun chiasate haw hi ka ngaitua sek a, hi sêl lona ziak ah mun khat zing ahile chia lo ah ka umna le um lo. Lalpa, tuni tiang ah damna lei piak hile kei â dingin a thupi talua e, a thupi talua e ka ti sek a Pathian kiang ah. Aw, ka dam hi bang hi ding ahi lei doi em? Ahiloleh damlote â ding ah ha pau a pauchap di, bat phâk tiang tiangte haw, ha ding tite haw bang ah dam man piak ding. I maban vang i he puai, Pathian thu thu ahi. Hilele tuni tiang ah mun khat cha a le chiana ding thul lo ah ei koi a, nêkmaw le kinei lo. Lalpa, ka chung ah hin la phat taluai ka ti sek a, Pathian kiang ah le keima mimal thu a leng an, Pathian kiang ah ka vak pauchap sekna chu ka vak sulang a. Ziak a chun, taksa damna le a poimaw a, taksa dam theite haw hi, bangkimte haw hi a ne thei u. I chun a thau le a hat a. Zia gual ma ah chun thagau lam ah hisêlna, thagau lam damna kiti khêl ahi a poimaw zaw umlo ahi ti hi tuni hin i hetsa ma mau hilele, a thak tak in ngaitua nawn thak kit leu hin ti in tuni hin ka hung gen a. I chun, Jakob inkuan hi i he. I chun, Joseph hi a suapite a hechian a, a lo a lek in a la bawl ahi kha, ama'n le, Gam entha hung hi'n lau, a ti sek a. Gam entha ka hi pua, keu chu mi dik tak ka hiu. Unau bangzat la hi vem? a ti phat leh, 12 ka hiu a, pakhat chu um talo, a vak ti kit sek ua. A um talo a ti pau chu a kiang ah um. Keu mi dik tak ka hiu, a vak ti ua. I ti khan, la nau neu pen uh la hung pui lo ua leh ti in demand a zat a zat in a suapite kha, Joseph in a lo a lek in a la soisa ve sam ahi kha. Zia lai ah khan a unau un a kiho ua, i naupau in zangaina a don tun tun a, a chung ah i la zangai pua a, tu hi lungngaina leh lungkhamna chang i hi ve, ti in Joseph suapite haw kha a kiholim sek uh ahi chu. Joseph kha paulet a um ziakin ama kha kisulang lo ahi, a ute gen a he vek ahi. Tuni hun ah a thak tak ah i ngaitua thak kit ding, ken le ka ngaitua thak kit ding. Joseph inkuan, Jakob inkuan hi broken family maw, inkuan se gawp, inkuan se tak ahi. A naupau Joseph a soisaknau hi i he chiat a. A ching a, a pa thu a mang a, a pa'n a hepi a, a mang a gen sek a, a tunung ah Aigupta gam ah hotu lian tak ah a pan ding thute haw bang, ama'n a neu lai a pat a kha mang lam in le a la mat mat a, a mang nei ziakin ute'n a muda a, a pa'n a hepi thu a mang a, a ching a, Pathian a lau a, a hepi. I ti khan, aw khai, Aigupta gam lam ah a la zuak mang ua, a pa a them ua, la chapa a thi a tai a ti ua. Gancha thisante a etsak ua. Aw, a pa hin, ka dam sung ah Joseph mu kit ing ka ti chu um kei lo ding ahi. Joseph a dam hi a ti a kha, a pa kha hatfel ta vang maw. A tak ti di chule ginchat um lo talua, a mang la hi pua ngal a ti kha hi kha maw, a dinmun uh kha Bible in i he chiat a. Tuni hun ah a thak tak ah i ngaitua thak kit ding uh poimaw ka sak chu, Jakob inkuan se gawp, Jakob inkuan kêkza hi bang ziak ah tun din a um kit ahi em ti hi a thak tak in ngaitua thak kit hi ti ve. Tuni hin Joseph a dam a, thagau lam in a dam a, tuni, aw, a pa têksepu le a la dam, a la dam a, a la dam liai liai a. Tuni hun ah hin Jakob inkuan tun din a um ahi ti hi a thak tak in ngaitua thak kit hi ti ve. Tuni hin thagau lam in ka dam tak tak nam, thagau lam in i dam tak tak chiatna vem ti hi a thak tak in kingaitua thak kit hi ti ve. Ka insung le ka pilna ka siam pha zo pua'ng ka. Tunin ka gam, i gam maw, haksatna leh buaina, tuipi fawnte haw hi tuni hin i hâtna jal ua, i theina jal ua, tuni hi i sukdam zo ding uh a um pua, i sukfel zaw ding uh le a um puai. Tuni hin Joseph in thagau lam damna a chan ziakin tuni hun ah hin a insung tundin in a um kit ahi. Amen. Tuni hin a thak tak in kingaitua thak kit hitiu. A sete siamphatna dingin, Thagau Thiangtho ei ve thâkna dingin tuni hin thagau lam damna i chan hi a poimaw pen tak ahi ti hi tunin a thak tak in kingaitua thak hitiu. Mun tin ah um suapi u le nau, nu leh pate haw zosia, thagau lam damna hinkhua neite haw hi bang gual ahi em ti hi vak en kit hiti. Joseph in a suapite, a pate haw zosia a umna lam in a puisuk ah, a vâk ah, a enkol ahi. Hun khat chu a pa têksepu a hung thi ta. Ziaphat ah chun Joseph suapite kha lauthawnna leh tizatna'n a hung dim kit tau ahi chu, thil phalo suangtuatute haw hi. Joseph in phuba ei la ding ahi, Joseph in phuba ei la ding ahi ti in a lau ma ma ziang ua. Joseph in zia thu chu a het leh a kap tok ahi. Nang un vang ka chung ah hin thil phalo tak lei la bawl ui. Himaleh le, Pathian in nang u leh mipite vâktu dingin zia lam ah hin ei la chia masaksak ahi. Lauthawng him him ki un, a la ti ahi. Tuni hin aw, thagau lam damna bukim changtute haw lungthim put dan, lungthim ngaitua dante haw hi tuni hin a thak tak in ngaitua thak kit hitiu. Tunin thagau lam damna kimte haw chang dingin Lalpa'n i mimal tin chiatte haw hi ei suhat thak hen la, hung sêm kuang thak hen ti cha hi ka hung doisakna sâng pen tak ahi ti hi tuni hin a thak tak in kingaitua thak kit hitiu. Zia chun, Siamtilbu bung 31na lam ka hung simna khan, Lalpa chun Jakob kiang in, La suante gam leh la chipite kiang in chia kit ta'n, a ti lai a khan, ama hi a u Esau upa ahina kha a nu tawh a pangkhawm ua, a lâk piak ua, a pute khaw lam ah a la tai mang a, kum tam tak a pute khaw lam ah a la khualzin, a la jam mang ahi ti hi. Chun, Pathian in a sep a bawlte haw a malsawm ma ma ziang a, ganchate haw hitaleh, zi leh chate haw hileh a pu'n le a thêm a, haksatna le a tuak a, hilele lei lam malsawmnate haw kha nasa tak in Pathian in a jang vuk a, a hausa ma ma ahi. Zia chun, Siamtilbu bung 32, châng 10na lam kha i sim ahileh, Jordan lui hi ka tiang khut bep cha hi tawh ka kân in, tu'hin pawl ni hial ka hung hi tâk hi, a ti. Pathian in a malsawm ma ma ziang a, hile leng an, a gam lam leh a chipite kiang lam ah chia kit dingin Pathian in a hung ko tâk ziakin a hung kipatdaw kit a ngai ta. Jordan lui kha tiang khut bep in a kân a, a hung kit lam in pawl ni hial a hon, a hon, a zi a chate, a nei a lam tawh a ganchate tawh a hon, a hon in a hung dup dup mai tau a. Hile leng an, Jakob in thawmhauna a nei hi ti hi tuni hin ngaitua hitiu. Zia gual a hausa, zia gual a thupi, zia gual lawm malsawm ah Pathian in lei lam malsawmna a malsawm chu bang ziak ah thawmhauna, bang ziak ah lungngaina, bang ziak ah tizatna nei hem ti hi tuni'n a thak tak in ngaitua thak kit hitiu. A upa tuak ding le a huphul ma ma ziang a, a upa tawh kimaitua ding kha le ngam lo. A hausak sak tawh bang a ti hangsanna neilo ahi em ti hi ngaitua thak kit hiti ve. Himaleh, Peniel ah lampi in Peniel ah Pathian a hung bot kha chu a thupi e. Pathian in la a chipite kiang ah chia dingin a ko ta ngal a, a upa tuak ding leh a gam lam ah chia kit lo thei lo ahi la, a lau ngal a. Bang a bawl ding ahi tam? Peniel in Pathian a hung buan ahi aw. Khuavâk ding ahi tai, ei tha in tha pua'ng ka, lei maljawl lo leh tha lo ding ka hi a ti chu maw. Lei maljawl lo leh, la min bang ahi em a ti chu Pathian in, ka min ahileh Jakob ahi a ti hi chu aw. Jakob chu bang ahi em? Mi â lâkpiak, migilopa, migilopa tina hi Jakob ka hi a ti cha kha. Tuni hin lauthawnna leh tizatna a dim dim ziak kha bang ahi em i ti ahileh, migilopa ahi ziak kha a la hi ahi ti hi tuni'n a thak tak in ngaitua thak hitiu. Aw, la min hi Jakob hi ta pua'n tin, Israel hi zaw ta ding ahi, a vak ti chu a lopi na lawm lawm e. Pathian chu ka kimaituapi tai maw, ka kimaituapina mun ahi tâk ziakin Peniel, Peniel a sak ta hi, a lopi ta luai, Lalpa lopina a vêl in chang ta hen. Tuni hin aw khai, a min a thenpiak a pat a khan van malsawmna a dong ta ahi e. Lei lam malsawmna haw hi aw, Pathian a pan lo leh lauthawnna leh tizat umna bep ahi ti hi tuni hun in a thak tak in ngaitua thak hitiu. A diak in, tulai i khawvelte haw hi, aw khai, khawvel a lopina mun munte haw hi buai zaw diak maw. Sum leh pai, dangka leh sanate haw hile bangmalo ahi dante haw hi kilang deu deu, kilang deu deu. Pathian thu hi lul deu deu, thupi ahi deu deu dante haw hi kilang ka sa ma ma ziang a, hung kilang zel, hung kilang zel ding ahi ti hi tuni hin a thak tak in ngaitua thak kit hitiu. Zia chun Peniel zaw chet kha, a chapter kha i sim zom ahile, a upa tawh a hung kituak tau ahi chu. Ama kha a upa tuak ding ah kha male masa ngam lo ahi kha lam, a suakte haw leh a dang dang a, a nunung a masa ding, zia hi ka u â ding kipâkman ding, nang kua le hem la ti phat leh, Jakob, a suakte ka hi hen ka u â ding zia hi a ti, la ti ding uh a ti, ti khan, a u le tuak ngam lo ahi. Aw khai, Peniel ah Pathian tawh kimuchianna, van malsawmna a hung don phat a khan chu aw, a u'n le a la gâlmu phat in a la kawi a, a kikawitup a, kichawktua tau ahi. A u â ding ah thil piak ding, kipâkman thil tamtak a gan a gualte a piakte haw kha le, bawi, ken le ka nei nai. He u ei lâkpiak in, a ti, bawi, ken le ka nei nai, a ti. Tichun kipâk tak in a u kha tawh le a kikoltua tau ahi. Tuni hin a thak tak ah i ngaitua ding uh chu, i khualzinnau khawvel ah hin a poimaw pen chu thagau lam damna bukim hi a poimaw ahi. Taksa damna le a poimaw. Zia khel lam ah chun Joseph in damna bukim a nei a, tuni hin aw, a inkuan segawpsate le tundin in a um ahi. Jakob inkuan tundin in a um ahi. Tuni hun ah hin Jakob leng an lei lam malsawmna a bûk a bûk ziang, a tam a tam ziang, dong le le thawmhauna a nei a, lungngaina a nei ahi, a genthei ma ma ziang ahi. Himaleh leng an, aw Pathian tawh Peniel ah kituak phat un, tuni hin van malsawmna, hausakna bukim Pathian in a pe ta hi. Aw, i mai lam i kalsuan to zelna ding ahi leng an, a poimaw pen chu van hausakna, thagau lam damna bukim, eima ziakin a siate le siam thak ah hung um ding ahi, thagau lam damna i chan leh ti hi tuni hin a thak tak in ngaitua thak kit hitiu. I umna mun chiat un Lalpa'n thagau lam in ei suhat hen la, thagau lam in damna bukim ei pe chiat ta hen. Ka kipâk hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen.